Hi guys, welcome back to my channel Came Learning English. Today I'll share you some more about English structures part 2 បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Came Learning English សាជាថ្មីបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងមានជាទម្រង់ structure មួយចំនួនទៀតហើយសម្រាប់បងប្អូនបាទដើម្បីបងប្អូនអាចបង្កើតបាទជាសំណង់ប្រយោគផ្សេងៗទៅតាមទម្រង់កាលបាទទៅតាមតម្រូវការរបស់បងប្អូនបានបាទអញ្ចឹងចាប់ផ្ដើមតែម្ដង Okay now let's go and start yeah okay to kiss somebody or to give somebody a kiss yeah អញ្ចឹងពីរនឹងដូចគ្នាណាយើងអាចប្រើ to kiss somebody ក៏បាន to give somebody a kiss okay បកប្រើថាម៉េចទៅបាទបកប្រើថាថើបនរណាម្នាក់បាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើទាំងពីរហ្នឹងណាបាទទៅតាមការចង់បាន Okay now let's go to the example yeah example I kissed my girlfriend on her birthday party last night example I kissed my girlfriend on her birthday party last night okay ចឹងខ្ញុំនឹងសេជាទម្រង់ past simple ណាដូចជា I kissed ណាចឹងទម្រង់ kiss នេះវាជាទម្រង់ past tense okay ចឹង somebody នេះគឺ my girlfriend បាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំយក to kiss somebody ខាងលើនេះយកមកបង្កើតជាទម្រង់ structure អូខេការបកប្រែជាភាសាខ្មែរយ៉ាងម៉េចដែរអូខេខ្ញុំបានថើបមិត្តស្រីរបស់ខ្ញុំនៅថ្ងៃខួបកំណើតរបស់នាងកាលពីយប់មិញបាទអញ្ចឹង to kiss somebody មានន័យថា I kiss my girlfriend right okay now let's go to the next example yeah example 2 I've never kissed her because she's very nasty again I've never kissed her because she's very nasty okay បកប្រែថាម៉េចទៅបាទខ្ញុំមិនដែលបានថើបនាងទេព្រោះនាងឆ្នះណាស់អូខេ very nasty ក្រៃលោថាថើបទៅត្រូវមកភ្លៀងឬក៏អីដែលចៃដន្យអញ្ចឹងទៅណាអូខេ I've never kissed អូខេអញ្ចឹងអានេះគឺជា structure ខាងដើមដូចគ្នា to kiss somebody okay okay now let's go to the next example yeah Lekana gave me a kiss before I flew to Korea again Lekana gave me a kiss before I flew to Korea okay បកប្រែថាម៉េចទៅបាទ Lekana បានការថើបខ្ញុំមុនពេលខ្ញុំចេញទៅប្រទេសកូរ៉េអូខេអញ្ចឹង example 3នេះគឺយក structure ទី2មកណា to give somebody a kiss okay here Lekana gave me a kiss right yeah me is somebody okay now let's go to the next slide everyone okay to be grateful to somebody for lifetime or to be grateful to somebody for duration of life okay អញ្ចឹង structure ទាំងពីរនេះគឺយើងអាចប្រើមួយណាក៏បានដែរបាទប្រាប់បានដូចគ្នាបាទដូចមិញដែរអូខេបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបកប្រែបាទដឹងគុណនរណាម្នាក់អស់មួយជីវិតបាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ to be grateful to somebody for lifetime ឬក៏ to be grateful to somebody for duration of life okay example in the name of a good child I am grateful to my parents for lifetime yeah okay បកប្រែថាម៉េចទៅក្នុងនាមជាកូនល្អខ្ញុំត្រូវដឹងគុណឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំអស់មួយជីវិតបាទអញ្ចឹងI am grateful right I am grateful to my parents for lifetime yeah somebody គឺ my parentsអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនដែលប្រើហ្នឹងគឺត្រូវជាជំនួសនៅក្នុងចំណុចsomebody something ឬក៏ជាចំណុចផ្សេងៗទៀតណាដែលបងប្អូនមួយចំនួនដែលបានមិនសូវជាយល់បាទនៅក្នុងចំណុចការជំនួសផ្សេងៗបងប្អូនអាចទៅមើលនៅក្នុងវីដេអូទី1បាទរបស់ section នឹងបាន Okay now yeah let's go to the next example in behalf of a good student I am going to be grateful to my teachers for duration of life okay បកប្រែថាម៉េចទៅបាទក្នុងនាមជាសិស្សល្អ
ខ្ញុំត្រូវដឹងគុណលោកគ្រូអ្នកគ្រូរបស់ខ្ញុំអស់មួយជីវិត Okay. Okay, now example 3. I will be grateful to Dr. Viraput because he saved my grandmother's life. Okay, again. I will be grateful to Dr. Viraput because he saved my grandmother's life. Okay, បកប្រែខ្ញុំនឹងដឹងគុណលោកវេជ្ជបណ្ឌិតវីរបុត្រអស់មួយជីវិតព្រោះគាត់បានជួយសង្គ្រោះជីវិតយាយរបស់ខ្ញុំបាទ Okay អញ្ចឹងចប់ហើយណា Okay, that's all for this slide and let's go to the next everyone. Okay, to just something on somebody or to force somebody into accepting something not wanted. Yeah អញ្ចឹងពីរហ្នឹងគឺដូចគ្នាបាទអាចប្រើមួយណាក៏បានគេអាចប្រើ to just something on somebody ឬក៏ to force somebody into accepting something not wanted. Yeah បកប្រែ translate in Khmer everyone. Yeah បង្ខំនរណាម្នាក់យកអ្វីមួយដែលខ្លួនមិនចង់បាន Okay. Now let's go to the example. Yeah, example 1. My mother usually chose old-fashioned clothes on my sister. Yeah, again. My mother usually chose old-fashioned clothes on my sister. Okay. បកប្រែ Now translate. Yeah, translation in Khmer everyone. ម្ដាយរបស់ខ្ញុំជាធម្មតាបង្ខំបងស្រីរបស់ខ្ញុំឲ្យយកសម្លៀកបំពាក់ហួសសម័យបាទដូចជាទៅផ្សារជាមួយគាត់អញ្ចឹងទៅគាត់ជាមនុស្សចាស់អញ្ចឹងទៅគាត់ចេះតែតែងតាអូស្លៀកអញ្ចឹងវិញបែបលក្ខណៈសុភាពបាទប៉ុន្តែជាប្រភេទសម្លៀកបំពាក់ដែលមិនសូវទាន់សម័យដែលក្មេងៗគាត់អត់សូវចូលចិត្តអញ្ចឹងទៅណា Okay, now let's go to the next example 2. I don't like anyone force me into accepting something not wanted. Yeah, again. I don't like anyone force me into accepting something not wanted. Okay, បកប្រែខ្ញុំមិនចូលចិត្តនរណាម្នាក់បង្ខំឲ្យខ្ញុំទទួលយកអ្វីមួយដែលខ្ញុំមិនចង់បានឡើយបាទអញ្ចឹងពីច្រើនគឺសម្រាប់យុវវ័យឬក៏ក្មេងៗអញ្ចឹងទៅគឺគាត់មិនសូវដូចទៅនឹងគំនិតរបស់ចាស់ៗមួយចំនួនទេបាទគាត់ចង់បានចេះចង់បានចុះវាលក្ខណៈផ្សេងៗគ្នាអញ្ចឹងណា Okay, now let's go to the next example. She's forced into accepting engagement not wanted. Again, she is forced into accepting engagement not wanted. Okay, បកប្រែ Now translate everyone. នាងត្រូវបានគេបង្ខំឲ្យទទួលយកនៅការភ្ជាប់ពាក្យដែលនាងមិនចង់បានបាទដោយសារនាងមិនចូលចិត្តឬក៏មិនស្រឡាញ់ឬក៏មិនពេញចិត្តចឹងទៅណា Okay, now let's go to the next slide everyone. To consult somebody or to have consultation with somebody. Okay. ចឹងពេលនេះយើងអាចប្រើមួយណាក៏បានដូចគ្នាបាទការបកប្រែជាភាសាខ្មែរពិគ្រោះយោបល់ជាមួយនរណាម្នាក់ Yeah, to consult with somebody or to have consultation with somebody. Okay, example. I usually consult with my mother before I start any English courses. I usually consult with my mother before I start any English courses. Okay, បកប្រែជាធម្មតាខ្ញុំពិភាក្សាជាមួយម្ដាយរបស់ខ្ញុំមុនពេលខ្ញុំចូលរៀនវគ្គភាសាអង់គ្លេសណាមួយ Okay. Example 2. My father is having consultation with his friends about business. Okay, បកប្រែថ្មីទៅឪពុករបស់ខ្ញុំកំពុងពិភាក្សាឬក៏ឪពុករបស់ខ្ញុំកំពុងពិគ្រោះយោបល់ជាមួយមិត្តភ័ក្តិរបស់គាត់វាអំពីអាជីវកម្មឬក៏អំពីមុខជំនួញចឹងទៅ Okay, example. I sometimes have consultation with my classmate about assignment. Okay, បកប្រែជួនកាលខ្ញុំពិភាក្សាជាមួយមិត្តរួមថ្នាក់របស់ខ្ញុំអំពីបាទកិច្ចការផ្ទះ Okay, now let's go to the next everyone. Yeah, to be out of use or to be out of date or to fall out of use.
Okay, you can use either possible everyone the same meaning អូខេចឹងតាមໄວហ្នឹងយើងមានអត្ថន័យដូចគ្នាទេយើងអាចបកប្រែបានតាមម៉េចទៅដែលហួសសម័យឬក៏ផុតកាលបរិច្ឆេទអូខេ example your car is out of use you should sell it out again your car is out of use you should sell it out អូខេឡានរបស់អ្នកហួសសម័យហើយអ្នកគួរតែលក់វាទៅអូខេ Okay, example 2. You mustn't take these medicine because they are out of date. Yeah, បកប្រែអ្នកមិនត្រូវលេបថ្នាំទាំងអស់នេះទេព្រោះវាផុតកាលបរិច្ឆេទហើយបាទដូចជាបងប្អូនយើងមួយចំនួនដែលប្រើជាភាសាបារាំងគេហៅផុត delay ឬក៏ហួស delay អញ្ចឹងណា Okay, now yeah, let's go to example 3. My mother's clothes fall out of use but she loves them okay បកប្រែថាម៉េចទៅសម្លៀកបំពាក់ម្ដាយរបស់ខ្ញុំហួសសម័យហើយប៉ុន្តែគាត់នៅតែស្រឡាញ់វាបាទអញ្ចឹងចាស់គាត់មិនងាយបោះបង់ទេបាទគាត់ស្លៀកពាក់បានយូរណា Okay, so that's all for today everyone. Yeah, for the newcomer don't forget to subscribe my channel. Yeah, thank you for watching. Goodbye.